Salam sejahtera dalam kasih Kristus. Saya mengucapkan selamat datang dan selamat bergabung kepada seluruh mahasiswa dan mahasiswi Universitas Terbuka dalam mata kuliah Pendidikan Agama Katolik. Saya Winda Afnita selaku tutor Anda untuk semester ini. Adapun materi-materi di sesi kita, di sesi pertama kita akan membahas tentang agama dan sejarah keselamatan. Pada sesi kedua, itu manusia sebagai citra Allah, misteri Yesus Kristus, dan misteri Allah Tritunggal. Pada sesi ketiga, kita akan membahas tentang gereja dan evangelisasi. Di sesi keempat, hukum, liturgi, dan sakramen. Pada sesi kelima, kita akan membahas tentang moral Kristiani. Di sesi keenam, gereja dan kebudayaan. Pada sesi ketujuh, gereja dan ilmu pengetahuan. Di sesi ke-8 kita akan bahas tentang tanggung jawab gereja dalam kehidupan politik dan kerukunan antar umat beragama. Untuk akses diskusi itu pada sesi pertama dan sesi kedua itu terbuka selama 2 minggu. Untuk diskusi ketiga hingga di sesi ke-8 itu hanya tersedia selama 1 minggu. Untuk tugas itu ada di sesi ke-3, 5, dan ke-7. Komposisi untuk nilai adalah 20% dari kehadiran mahasiswa, 30% dari rata-rata nilai diskusi, dan 50% dari rata-rata nilai tugas tutorial. Saya mengajak saudara-saudari untuk mengikuti pembelajaran ini dengan semangat, sukacita, dan keterbukaan hati. Jangan anggap ini sebagai beban, tetapi anggap sebagai kesempatan untuk bertumbuh dalam pengetahuan dan iman. Untuk itu saya ucapkan terima kasih atas perhatiannya. Salam, Tuhan memberkati kita.